Yus yog niam tsev tej zaum muaj me nyuam ob peb leeg lawm ces hlwb ces tsis tshua zoo thiab. Yus saib yus tus txiv yog me nyuam tub. Peb cov txiv neej no nej lam saib lam siab zoo li kuv xwb na yog. Kuv poj niam qem na, nws qhuav sib yuav thiab, mas poj niam ntsia yus mas ntsia no saib. Ib tug me nyuam yus qes zog poj niam siab zoo lawm. Plaub tsib tug ces yus qes hauv peb ces peb cov niam txiv neej tais tais tsaus na. Yog, ces poj niam mas hlwb khiav tsis zoo ces nej cov muaj me nyuam coob coob thiab no yog poj niam yim tsis tau ces txiv, yus tus txiv yog tus twg li ces kem ces vas xos ua lub, ces muab koj niam txiv xyuas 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 koj txiv ntshiab to. Peb muaj ib tug ib kawm niam txiv thiaj li sib ceg, mas tus poj niam cem tus txiv lawm ces cem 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 tus txiv zaum tsaws rau mloog nws cem. Thaum kawg ces koj cem mus rau tas tas ces txiv mus hauj lwm, rau qhov cem cem tus txiv ruam tas. Puas yog? Nws Vajtswv txoj lus thiaj li qhia tias cov niam tsev yuav tsum nyob hauv tus txiv qab kev tswj hwm. Ceev faj yog koj pheej yws ntshe lwm hnub koj tus txiv yuav zom ua ib tug mlom, es koj yuav nyuaj siab. Kev txawj Txooj Lis tes uas lub zos Koom Vav mas nws hais ib lo lus uas txhawb kuv zog. Nws hais rau peb cov txiv neej mas nws tias, kuv thov hais no rau nej cov txiv tsev, kuv twb mus qhia ob hnub lawm nws mam hais lo lus ntawd. Nws lo lus ntawd muaj puab dua cov uas kuv qhia ob hnub thiab. Nws hais no tias nej cov txiv tsev mloog zoo zoo na, poj niam cem nej, ces nej cia li khiav mus zaum tom poj niam nraub qaum, es hloov kiag ua ib tug mlom. Khwm thiab lawm hais tias, nej cov niam tsev puas nyiam li no? No peb cov txiv tsev na, koj yeej cav tsis yeej poj niam zoo na, poj niam txawm swb los nws yeej tseem yeej li. Es txoj Txooj Lis hais no lawm. Nej cov txiv tsev poj niam cem ces nej cia li ua twj ywm mus sawv kiag tom nws nraub qaum ces hloov ua ib tug mlom, mlom ua txoj no sib cem. Tshav ntuj kub mlom nyob mlom, los nag mlom nyob mlom, hloov tsho quav rau mlom taub hau mlom nyob mlom. Es nws tias kom peb cov txiv tsev hloov mus ua mlom. Ntshai kuj yuav tsis hloov li los. Tab sis nws hais li no ntxiv thiab lauj. No zoo zoo, nws hais tias nej cov niam tsev na, mloog zoo zoo os, yog koj tus txiv mus ua mlom, koj cia li ntsia, rau qhov koj tus txiv yuav ua mlom 5 nas this xwb. Tom qab ntawd nws yuav hloov ua nab muaj. Kuv saib yog tiag thiab lawm tiag. Vim koj tsis kam nyob hauv koj tus txiv qab kev tswj hwm, es koj cia koj tus txiv mus ua mlom, nws tsuas ua 5 nas this xwb. Es thaum ntawd koj yuav mag. Lub neej nyob ntiaj teb no cas yuav nyuaj tas npaum li no li lawm yog? Ceev faj, Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias kom peb yuav tsum nyob hauv tus txiv qab kev tswj hwm, mloog tus txiv. Mloog tus txiv. Es txhob ua cav cav thiab. Hais lus kom zoo zog rau yus tus txiv thiab. Peb cov nim no peb tsis tshua txawj hais lus. Peb hu yus tus txiv ua thaub. Muaj ib zaug kuv poj niam hais kuv tias sawv los. Kuv xav xav tias cas nws hu kuv sawv los ne. Kuv teb nws tias txhob hais tias sawv los mas kuv nyuam qhuav muaj 47 xwb. Los mas yuav tsum zog 60, 70 xav puas yog ntawd? Es kuv nyuam qhuav 40 ntau xwb txawm sis muab kuv ua laus, hais tias laus mas nyuam qhuav 47 xwb. Kuv xav xav tias luag ntau zog peb hais rau peb tus txiv peb hais li cas thiab cov niam tsev. Hnub no kuv yuav hais rau nej tias peb cov txiv neej mas ntshaw poj niam hais lus li cas no na. Es nej kawm tau ces mus hais rau koj tus txiv hmo no na. Hmo no thiab ces hais zoo zoo, thiab nej kuj sib sib ti tias hais tsam lawv hnov ntxhi nws pob ntseg. Peb cov txiv neej ntshaw poj niam hais lus tias koj txiv, yog tsis muaj koj kuv nyob tsis tau. Nej puas xav hais no rau nej tus txiv? Los nej hais tias koj txiv, tsis muaj koj ces lawv twb yuav kuv ntev os. Puas yog? Yog hais li no, koj pom txim taus xwb. Yog koj hwm koj tus txiv hais lus zoo zoo na, hais lus los los, koj tus txiv twb tsis nim tshua txawj los koj nim txhawj txhawj nws zog ces nws txawj. Koj tsuas thuam, koj tsuas nthe xwb. Nej puas paub tias poj niam lub suab zoo zoo yom? Nthe no nkag pob ntseg quaj nrov zeeb. Kuv saib saib nyuaj thiab. Thaum ub kuv xav zaum nrog neeg coob tiam sis no kuv xav zaum ib leeg, rau qhov laj mloog. Yog ntawd yus yog ib tug niam tsev koj tsum tau hwm koj tus txiv, saib taus koj tus txiv. Hmoob hais ib lo lus tias txawm tus niam txij qab txij de los yog koj tus txiv tsev. Kuv pheej mloog lo lus tias txij qab txij de yog dab tsi. Mloog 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 los na, o, txhais tias txij qaib txij aub. Koj tus txiv txawm txij qaib txij aub xwb los kuj tau hwm no tias. Lawv tsis hais kom meej meej, hais meej meej ces tsam yus paub lawm, lawv coj txij qab txij de no. Qhov tseeb tias txij qaib txij de no. Es koj tus txiv txawm tus niag txij qaib txij de los yog koj tus txiv no, no hais no. Yog ntawd koj yuav tau hwm koj tus txiv. Nej mloog na, yog koj tsis hwm, es koj tus txiv tuag lawm, thov txim nej ib txhia ua poj ntsuam, ib txhia tsis muaj txiv nyob qhov no nej txhob xav cas na, tsis txhob tsom nej hais os. Qhov tseeb tiag ces kuv yeej ntsia ntsoov ntawm nej thiab mas tsis. Yog koj tus txiv tuag lawm, koj yog ib tug niam poj ntsuam, koj yuav zoo li cas? Ntxim xav, koj tus niag yawg thaub uas txij qaib txij dev ntawd xwb na, yog nws tuag lawm. Thov txim na, no no zaj tseeb kuv mus txog ib lub zos, muaj ib yawg thaub txawm mus txhom ib tug me nyuam ntxhais, lawv muab ntes tau. Lawv ntes tau mas lawv coj tuaj lawv sawv daws tuaj cem. Lawv cem mas lawv cem tsis saib tsis taus tus thaub ntawd li. Tsis yog saib tsis taus tus yawm ntawd xwb, tseem mus saib tsis taus nws tus ntxiv thiab. Tus me nyuam ntxhais ntawd nws niam cem li no, nej mloog zoo zoo na. Koj tus no koj tsis tsim txiaj li, koj tuaj txhom kuv tus ntxhais ua dab tsi? Cov niag poj nrauj poj ntsuam cov pawg lug ntawm tej ntawd cas koj tsis mus txhom? Cov poj nrauj poj ntsuam quaj zom zaws rov qab. Yog koj saib koj tus txiv uas txij qab txij de nws tsis muaj nqe, nws tuag lawm, koj yog ib tug yuav maj nws cem ntawd. Kuv xav xav tu siab koj lawm yog. Peb xav yuav mus txaus tu siab. Yog ua tib zoo xav txaus tu siab. Thov txim na, kuv paub nej muaj ntau kawm niam txiv lub neej mus tsis tau li lawm tiag tiag. Nej cas npe nej tsum tau nyias mus nyias, kuv tsis hais txog, kuv tos paub nej. Tiam sis kuv tab tom hais txog koj tus uas tsis hwm koj tus txiv xwb, es pheej khav tias kuv ntse dua mas. Tau qhaj muaj ib txhia niam tsev tias kuv ruam dua no thiab kuv mus tsis to taub tiam no thiab. Muaj tej muaj coob tus zoo li ntawd es koj tab tom xav tias kuv niag txiv tus niag dog dig li ntawd, tiam sis txiv tsis dog dig na. Tos lawv tau ua koj tus txiv los lawv yeej tsis dog dig thiab. Peb cov niam tsev tsis tau, koj xav ua ib tug niam tsev zoo, koj yuav tsum tau txhawb nqa koj tus txiv. Ntawm Paj Lug tau qhia meej meej li ntawd. Vajtswv txoj ntawm Paj Lug tias tus poj niam zoo zoo tshaj pov haum no na yom. Pov haum txhais hais li cas? Muaj ib lub qhov nyob tod koj muab pov no pom nkaus. Yog, yog pov haum, es twb yog pov koj los mus haum koj tus txiv, es neb thiaj tau sib yuav, es lub no koj thiaj zoo tshaj lub pov haum. Tiam sis Vajtswv txoj lus tias tsis muaj li. Ceeb laj nrhiav tau cov poj niam uas zoo tshaj pov haum, thaum ntawd ces cov yog pov tsis haum xwb. Yog, yog li ntawd Vajtswv txoj lus tias yog koj xav kom zoo li ntawd nej saib os. Ntawm Paj Lug tshooj 31 nqe 10 na tias poj niam zoo zoo tshaj pov haum, tab sis nqe 11 tias laj nrhiav tau. Nrhiav kawg ntiaj teb tsis muaj cov zoo, thaum ntawd ces cov niag zoo ib yam nkaus. Yog ntawd Vajtswv txoj lus thiaj neb na tias yog tus poj niam uas yuav zoo tshaj yog tus li cas? Ib, ua zoo rau koj tus txiv. Yog koj ua zoo rau koj tus txiv koj zoo nraug lawm. Yog ntawd nej cov niam tsev xav kom zoo tshaj pov haum ces txhob yws yws tus txiv na. Tsis tag li ntawd, txhawb nqa tus txiv lub koob meej mus txog hnub los. Kuv twb txawm hais ntau qhov peb muaj ib tug niam tais mas thaum twg mus txog ntua ntawm niam tsev mas tias me tub, koj tuaj los koj saib thaum kuv los yuav koj yawm lawv, koj yawm lawv tsis muaj ib yam dab tsi, muaj lub niag lauj kaub khi nyob ntawd. Xyov cas lub niag lauj kaub ntawd pheej yuav khaws tau kaum tawm xyoo cia. Es thaum twg los pheej yws tias lub niag lauj kaub ntawd yog koj yawm lawv lub xwb, lawv tsis muaj dab tsi. Kuv muab saib kuv txawm muaj nyiag pov tsev. Tsis txhawb nqa tus txiv li, thaum twg pheej hais koj tus txiv, tus txiv tsis muaj dab tsi los tus txiv mas yeej muaj li ntawd xwb, tej muaj no yog kuv li. yog koj tus txiv pab koj ces koj yeej tsis muaj, tsis muaj koj pab koj tus txiv ces yeej tsis muaj. Yog li ntawd koj yuav tsum saib taus koj tus txiv, hwm koj tus txiv. Txawm yog nws muaj lub lauj kaub khi xwb los koj yuav tsum tau tias, xib fwb, tiag thaum kuv tus txiv ntawd mas nyob rau tiam ntawd mas cov neeg muaj lauj kaub khi thiab cov nplua nuj tshaj plaws li. Koj tsim nyog hais li no na, koj sim saib koj nyob tom neej tsa tsev koj twb tsis muaj ib lauj kaub khi nqa los li na. Peb tus niam tais na, kuv xav tsis tas li. Es txhob muab koj tus txiv rhuav no na, ok. Yuav tsum tau haij kiag nws thiab. Koj muab nws txhawb txhawb ces nws siab zuj zus tuaj mas. Thaum twg koj muab lauj muab lauj muab lauj xwb ces nws qes zus qes zus qes zus li ntawd, ces ib hnub nws yuav nroo poob no. Vajtswv txoj lus kom peb yuav tsum tau txhawb, tau hwm, saib taus yus tus txiv. Peb ib tug niam tsev na, Vajtswv txoj lus hais txhawb nqa tus txiv koj maj ntxov hnub los ntawm nqe 12, ua zoo rau koj tus txiv, ua Vajtswv tsaug. Koj ib tug niam tsev ua zoo rau koj tus txiv. Mloog zoo na, yog koj xav kom ib tug niam tsev uas zoo tshaj lub pov haum na, nquag thiab. Ntawm Paj Lug qhia tias nws sawv ntxov npaum tseem tsaus ntuj nti no na, mus ua noj ua haus lawm. Es koj yog ib tug niam tsev nkees nkees li no na, haj yam sawv los kauv fev thiab, es twb tsis mus ua noj kauv fev. Es haj yam qhuas tias kuv kauv fev no ib pliag kuv mam sawv mus ua tshais. Vajtswv txoj lus tias tus niam tsev uas zoo tshaj pov haum mas nws nquag li no, ua noj ua haus. Thov txim na, kuv hais qhov no tej zaum rau nej nyab sav zog, txhob xav li cas rau qhov tag kis tsaus ntuj peb nyias mus nyias tas lawm. Kuv mus txog tej lub tsev na, nej xav, kuv tsis yog hais nej cov no, cov pub kuv. Kuv mus txog lawv tsev tias xwb los noj mov. Yus mus txog, tau pliag tso mus yuav los, txhais tau tias tus niam tsev twb tsis ua mov cia. Lawv hu yus mus noj mov tiam sis lauj kaub qhuav. Muaj ib txhia niam tsev cov hu xov tooj, xwb koj thov Vajtswv pab peb ntawd cas xyoo no yog ntuj pa teb lam los ua cas, yoov lam los nteg qe peb tej lauj kaub tais diav huv si. Koj nkees tsis ntxuav es yoov los nteg qe xwb cas koj ua cas ntuj pa teb lam. Es Vajtswv txoj lus tias tus niam tsev uas zoo yuav tsum nquag, yus nkees npaum no, lauj kaub tais diav tsis ntxuav, tej niag pob txha kav nyob hauv cov ua tus ntshe yuav ntuj pa teb lam dab no dab, yog kawg fav thiab. Nej saib puas yog? Cas yuav nyuaj siab kawg. Lub vaj lub tsev los tsis tu li. Yog ib tug niam tsev, ib tug niam tsev uas zoo tshaj plaws na yuav tsum tu vaj tu tsev thiab mog. Lawv mus hauv hoob nab los xaiv taw mus. Haj cas kej tus tias peb khwv khwv li os. Cas kej tus tau zoo mloog kawg. Yog nej tej ib tug niam tsev tsis tau nquag li os. Tu koj tus txiv tej khaub ncaws thiab. Koj tus txiv tej khaub ncaws mas muab nws zuaj tsuag tsuag ntim kiag rau hauv neej laus xwb, muab coj los hnav mas twb txoom tsis txoom li. Kuv tau mus pom ib tug txiv tsev peb mus ua Christmas mas nws coj ka los vav huv si, lub tsho mas npaum nkaus zes nas xwb. Peb cov niam tsev, koj tus txiv hnav lub tsho zoo li ntawd koj cav mus nrog nws hu nkauj pib xes thiab. Peb pom zoo na. Lub ris los xib tawg tsis paub. Qhov niag kawm khawm tub tas tsis paub. Kuv xav tias koj txiv, koj cov ris ncaj tsis ua cas, neej xav. Es muaj ntau zaus peb cov txiv tsev sawv mus hais lus tshav thiaj cav npog li. Puas yog? Tsis yog tim koj tus txiv na, tim koj xwb na. Txaus tu siab hais tias peb cov txiv tsev koj tau tus poj niam zoo li no zoo li cas? Kuv twb piav zaj no ntau zaus na. Zaj no yog zaj, muaj ib tug yawm txawv txawv hais zaj tshoob li no na. Thov txim os, kuv hais lo lus tsis xum phaj, peb cov Hmoob laus thaum ub mas peb tsis txawj hnav ob lub ris, peb txawj hnav ib lub xwb. Mas tus no txawv txawv, Kuv ua mej koob li cas nws hais zaj tshoob mas zoo li kuv, lawv hais zaj tshoob lawv tsis hais niag ntseg no, lawv yuav tsum khoom. Hnub ntawd yawg mus ua tshoob ib hnub los txog tsev ntsej muag dub txig. Poj niam tias koj txiv mus ua tshoob nyuaj nyuaj los ua cas koj yuav ntsej muag dub nqas txig li koj? Tias poj niam tsis paub cai, koj mus ua koj tshoob koj ces kuv tsis paub cai tau li cas. Niag txiv mas tias koj sim saib seb, koj twb tsis saib kuv lub ris li na, nas twb muab lws tho loj npaum li. Tom poj niam tsis paub cai, yawg mus hais zaj tshoob ib hnub hnov ruam laj laj mam li paub tias yawg lub ris nas loj. Es koj yog ib tug niam tsev koj ua dab tsi? Yog tseem hais zaj tshoob muaj pw ntxiab ib hnub. Nyob no muaj tseeb. Es thov peb cov niam tsev pab txiv ntxhua yus tus txiv tej khaub ncaws thiab yog pab muab tu zoo zoo thiab, pab muab nws ntxiv zoo zoo rau, es nws mus hnav mus ua qhua twb tsis txawj mus. Yog nej tsis txawj liaj khaub ncaws, nej tsis txawj tais khaub ncaws los kuv mam qhia tais khaub ncaws. Yog nej tsis muaj lub taus lij, nej ntxhua khaub ncaws tau txhob muab ziab qhuav qhuav. Thaum nej ziab khaub ncaws nej tsis txhob muab lug tswj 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 li ntawd, tais tau tsis zoo. Koj tus txiv rau lub khaub ncaws yog koj tsis muaj lub lij na, koj muab ntxhua tau, muab coj mus rau khoob dej, thaum koj yuav muab coj mus ziab, koj muab rau dej rau kom nws npws npws mas muab ziab. Qhuav yuav luag tiav xwb ces koj muab coj los tais cia, mas nws thiaj tug tug npoo, koj cia qhuav kij nkuav es koj tais tau nws. Kuv ntseeg tias peb cov niam tsev nyob no ib txhia twb tsis tau txawj tais khaub ncaws thiab na puas yog? Koj tus txiv tej khaub ncaws los cov khaub ncaws lawv hnav mus qhia Vajtswv txoj lus los puas yog? Kuv hais no nej sab lawm yog? Ces ib txhia thiaj xav xwb koj tsis mus tsev tsuag. Kuv yeej yuav tsis mus tsev na, kuv tos kuv muab nej xyuas tas tso. Vajtswv txoj lus hais tias koj yuav tsum nquag no. Vajtswv txoj lus paj lug hais no, koj txhais tes, Vajtswv txoj lus siv lo lus uas hais tias nws txhais tes no na, tes nquag, saws maj saws ntuag no, nws pw lig, nws sawv ntxov. Kuv ntsia peb cov niam tsev no ntshe twb tsis tshua txawj ua paj ntaub. Thov Vajtswv pab peb, koj yog tus niam tsev nquag na, yog koj nquag li no koj txhob txhawj. Koj tus txiv mus txog teb chaws twg xav ntsoov txog koj. Tau, nej cov niam tsev pheej khib khib yus tus txiv los yus twb tsis nyiam tsuas qoos li. Ntshai tsam yus tus txiv mus pom nws sab nraud qoos zog yus ces thiaj li txhawj. Thov Vajtswv pab peb cov niam tsev.